Lau, na tabatögi khöda sa'ae ne, minö-minö te sa'ae ne. Na tabatögi khöda, da talau manunö, Ku Mau Cinta Yesus Selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ya Bapa. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, layangkanlah seluruh hidupku. Ya Aba, Bapa, ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, layangkanlah seluruh hidupku. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Ku mau cinta Yesus selamanya, ba mosita ita ma'afefu. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ya Aba, Bapa, ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, layangkanlah seluruh hidupku. Ya Aba, Bapa, ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Ya Aba, Bapa. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, layangkanlah seluruh hidupku. Ya Aba, Bapa, ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Pakailah sesuai dengan rencanamu. Pakailah sesuai dengan rencanamu. Haleluya, Yesus, haleluya, haleluya. Ndra'aga tanö fönau So'aya, oguna'ö ndra'aga, somasi ndra'ugö So'aya. Mifatörö ba zomasi ndra'aga, ya ba zomasi Nama andrö ba zofuko. Haleluya, haleluya. Ndra'aga tanö fönau göi So'aya, masakhö ndra'aga ba dangau ba zi ma'ökhö andre So'aya, mabötigö khö batiama göi So'aya, ba tefatalu dania ba te'awesi ya'ugö nawöma ba ya'ugö si fao khöma, be khöma ba wa'onönö dödö, be khöma ba ohahau dödö zamösana ndra'aga. Mendrua manö göi So'aya, haleluya. Na so nasa ira talifusö göi So'aya zi lö modugi nasa nahia andre So'aya, na ba lala so ira ya'ugö fahuhuogö khöra nahia andre So'aya, zi wangawalö celakaan ba lalara zamösana ira So'aya, haleluya. Aina fagölö-gölö, masuno ba ma'iwa dödömö ba zorugo so yaŵa. Haleluya, Yesus, haleluya. Na so nasa ira talifusö So'aya, si fagölö ira, si lö mengikuti ibadah ba zi ma'ökhö andre So'aya, haleluya. Si lö modugi nasa nahia andre So'aya. Na ba hewökhö So'aya, taha-tahara So'aya, ya'ugö fazaŵa danga si fa'abölö, ba na börö gabula dödö ba si lala ba niha ba molala ba khöu Ama, haleluya. Haleluya, lö manö sambö ba khöu Ama Lowalangima. Ya'ugö So'aya, hadia ba dödöra, ba öbökö dödö si no mörö ba taba wesu nilau ba fakha andre khöra So'aya, haleluya. Aina fagölö-gölö, masuno ba ma'iwa dödöma ba zorugo yaŵa. Haleluya, Yesus, haleluya. Mato ba danga göi So'aya, haleluya. Ndra'aga ba zi ma'ökhö andre göi So'aya, sangai göi, he sangai pujian, sangai musi pemain musi, sangai taroma lima dania So'aya, ya'ugö So'aya, obokhöi rahasia daroma limö khöma So'aya zamösana ndra'aga, ana ya'ugö zi hede, ana taroma limö andre So'aya, tola mafalua, tola marenusi ba dödöma zamösana ndra'aga So'aya, haleluya. Haleluya, ha fa'abölö göi ha umanö ni'andröma So'aya, aina omuso dödöma ba ohahau dödöma manö ndra'aga. Mato ba danga göi So'aya, haleluya. Ba nahia andre So'aya, lö göi masogi fabölö gafökha göi, ya samaedogö ba fa'aurima zamösana ndra'aga ba nahia andre So'aya. Mafofanö ia ba döi Yesu ba Nazareta, mofanö gafökha, mofanö abölö zatana. Haleluya, Yesus, haleluya. Haleluya. Faduhu dödöma So'aya, wa no mofanö abölö gafökha, wa no mowa'alö abölö zatana ba nahia andre. O somuso tödö ndra'aga So'aya, haleluya. Me no mato ndra'aga ba danga So'aya. Somuso tödö ndra'aga. Lö sabu dödöma ba lö sabu ndra'aga So'aya, haleluya. Me no masakö ndra'aga ba danga. Haleluya, haleluya. Fefu göi So'aya, haleluya. Wangade-made So'aya na so dapö, ba bönökhi ba na so zi fasala wologö dödö khöma. Haleluya. Ba döi Lowalangi Ama, ba döi Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö ma'ate ni'ate mate. Haleluya. Saohagölö Yesu, haleluya. Yaduhu. Lau, tatafuli ta'ebua döi Zo'aya, tatalö manunö Omo gu no so yaŵa ba zorugo. Omo gu no so yaŵa ba zorugo. Tasuno Yesu, haleluya. Ya'ita tö ba gulidanö andre, tenga so banua ha sikoli, inötö mangawuli dania ikaoni zamösana ita, ba to ihalö tanö khönia, zinangea tanö khönia, ba isili tenga tanö khönia, ba itibo'ö ba narako si lö mate-mate. Tasuno Yesu, haleluya. Tafuli ta'ebua döi Zo'aya, fa'ohahau sokhö Yesu. Fa'ohahau sokhö Yesu, fa'ohahau sokhö Yesu, fa'ohahau sokhö Yesu. Sa'ae töbadi Zo'aya, ta'ötöi Yoridano, haleluya. Tasuno Yesu, haleluya. Andrö gofu abu dödöda, bitabusi dödöda, ta'ötö Yoridano, abu dödö, omuso dödö, tasuno Yesu, haleluya. Tefete bede Zo'aya, ha saba boto genau ni Yesu. Saba boto genau ni Yesu. Ha saba boto zamati dönia. Tasuno Yesu, haleluya. Tefata ba di Zo'aya. Me falukha do Yesu Keriso. Zo'ayota Yesu Keriso, fa'ohahau dödöda na falukha ita khö Yesu. Apalagi ya'ita ba zi ma'ökhö andre si no owulo, ha sambalö, lö sabu tödö ohahau dödöda fefu me no falukha ita khö Yesu. Tafuli tasuno Yesu. Haleluya. Tafuli ta'ebali Zo'aya, nukha safusi baru ba zorugo. Safusi baru ba zorugo, Haleluya, tasuno Yesu, Tasuno Yesu, haleluya. Awö dimi ba zorugo ha samake nukha safusi. Tenga masa nukha safusi ba gulidanö dene adalah so wa'atulö dödö, so wa'ohahau dödö, awö dimi ba zorugo. Tafuli tasuno Yesu, haleluya. Ya da'a ne, datahalö khöda kulitö, datalau manunö. U'ila Yesu samokai lala. U'ila Yesu samokai lala. U'ila Yesu samokai lala. Tasuno Yesu. Haleluya. Pasti lö abu dödöda, lö istilahnya abu dödöda, börö me so Yesu zamokai lala khöda ba wa'aurida tamasa na ita. Tasuno Yesu. Haleluya. Ya, da'a ne ba zi darata tarung da Lowalangi khö gembala ba nahia andre ne, tatakaoni afamasinögö, si mane Yesu, si mane Yesu, ta'ö gangadöwa. Si mane Yesu, si mane Yesu, si mane ya'ugö So'aya. Itu kerinduan kami sidang jemaat bisa menjadi segambar serupa dengan Engkau. Haleluya, tolong hamba-Mu, tolong kami dalam setiap ibadah pelayanan kami. Biar kami bisa merasakan jamahan tangan Tuhan. Ada uluran tangan Tuhan, belas kasih Tuhan selalu dilimpahkan di tengah-tengah kami. Tolong kami semua. Haleluya. Saat siang ini kami mau mendengarkan firman-Mu. Buka hati kami, pikiran kami, bisa mendengar firman dengan baik, mengerti, yakin, percaya, sampai kami bisa mempraktekkan firman-Mu, Tuhan. Haleluya. Hamba-Mu hanya alat, biarlah Tuhan berbicara bagi kami semua. Segala kuasa-kuasa kegelapan, segala roh-roh jahat, roh najis, roh ngantuk, keras hati, roh ribut main-main, kami usir dalam nama Yesus pergi. Darah Yesus berkuasa. Kami bisa tenang beribadah melayani saat ini, Tuhan. Kami bisa siap mendengar firman-Mu. Nyatakan kebenaran-Mu di tengah-tengah kami sidang jemaat-Mu. Dalam nama Yesus kami berdoa. Haleluya. Haleluya. Amin. Silakan duduk. Da talun da mafifi mereka. Saya ucapkan selamat siang, kasih karunia, damai sejahtera dalam kasih sayang Tuhan Yesus Kristus dilimpahkan di tengah-tengah kita. Ya, falukha ita wa'omasi, fa'ohahau dödö si otarai Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Kita bisa ada kesempatan kembali beribadah. Ba zi ma'ökhö andre itu kemurahan Tuhan ba khöda zapa zamösana ita. Ini kemurahan Tuhan ba wa'aurida ma'afefu. Baik, kita akan mendengarkan firman Tuhan. Baik yang mendengar lewat telepon juga, baik juga yang lewat siaran tunda. Tuhan tolong kita semua saat ini. Keluaran 25 ayat 1 sampai yang kedua. Keluaran 25 ayat 1 sampai 2 ini tentang tabernakel. Pelajaran masih tentang tabernakel. Humede Yehowa khö Moze, imane, "Wa'ö ba ndraono Gizera'eli, ena'ö labe'e mbobotolö khögu, midozigö zi no ohagölö wangai khöra." Ada pembangunan tabernakel. Tabernakel itulah kemah Allah, atau ada kata lainnya Baitul Muqaddis, atau tempat kediaman, itu tabernakel nahia Lowalangi. Di dalam tabernakel ada satu alat yang namanya meja roti sajian. Meja roti nifaigi-faigi. Meja roti sajian dibagi dua. Yang pertama meja, dan kedua roti. Pertama meja, dan yang kedua adalah roti. Sudah kita dengarkan, coba kita baca ulang di dalam Imamat 3 Moze 24, Imamat 24 ayat 5. Ayat 5 sampai 6. Imamat 24 ayat 5 sampai 6. Engkau harus mengambil tepung yang terbaik, öhalö hamo si sökhi, dan membakar 12 roti bundar daripadanya. Öbogö öbali'ö kue. Setiap roti bundar harus dibuat dari 2/10 efa. Jadi ada takaran, ada ukurannya 2/10 efa. La'ehaogö roti. Engkau harus mengaturnya menjadi dua susun, enam buah sesusun di atas meja dari emas murni itu di hadapan Tuhan. Jadi, öfa'anö yaŵa ba meja dua baho, dua nahia. Labe yaŵa ba meja dua nahia, dua tempat, ero sambua nahia, enam susun, enam buah roti. Jadi enam buah roti disusun. Enam buah roti andre disusun lafalaete lafa'anö di atas meja roti sajian. Jadi ada dua susun roti, ada dua susun roti, masing-masing enam buah satu susun. Jadi ba dete meja, yaŵa ba meja ada dua susun. So dua nahia, kiri kanan. Ero sambua nahia di ayat 6 tadi. Ero sambua nahia, setiap satu susun, setiap satu susun sambua nahia önö roti lafa'anö. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Demikian juga sebelah enam. Jadi dua untuk enam. menghasilkan angka 66. Ihasilkö angka 66. Itu angkanya. Angka 66. 66. 66 itu menunjuk jumlah buku di dalam Alkitab. 66 itu menunjuk jumlah buku bakha ba Alkitab. 39 buku ba gamabu'ula li si föföna. Dan 27 buku ba gamabu'ula li si bohou. Sekali lagi, angka 66 itu menunjuk Alkitab. Alkitab buku ni'amoni'ö andre. Di dalam Alkitab ada 66 buku, 66 kitab. Hadia da'ö, ba zura gamabu'ula li si föföna, Perjanjian Lama, ada 39, 36 buku. 1 Moze, 2 Moze, 3 Moze, 4 Moze, 5 Moze, Yosua, ofeta Maleakhi. Itu 39. 39. Kemudian, ba gamabu'ula li si bohou, Perjanjian Baru, Matai'o, Mareko, Luka, Yohane, dan seterusnya, ofeta Fama'ele'ö, 27. 27. Itu 66 roti, itu berbicara tentang firman. Roti berbicara soal taroma li. Roti berbicara soal taroma li. Di dalam Yohanes pasal yang pertama, ba zura Yohane faza si 1, Yohanes pasal 1, roti itu adalah pribadi Yesus. Roti itu adalah pribadi daripada Yesus. Roti berbicara pribadi Yesus. Roti itulah firman, roti ya'ia da'ö daroma li. Taroma li itu berbicara pribadi Yesus. Yohanes 1, ngawua zi 1 dan 14. Yohanes 1 ayat 1 dan 14. Imane, pada mulanya adalah firman, firman itu bersama-sama dengan Allah, dan firman itu adalah Allah. Ba mböröta sa so daroma li, taroma li ba no Lowalangi. Ya, firman itu bersama-sama dengan Allah, dan firman itu adalah Allah. Jadi, taroma li ba no Lowalangi. Roti itu gambaran daripada firman. Firman itu menunjuk Yesus. Bisa mengerti? Bisa ya? Jadi roti itu menunjuk taroma li. Roti hidup, da tafaigi ba zura Yohane 6 atö. Roti si otarai zorugo. Nah, itu menunjuk firman, taroma li. Taroma li si tobali ösi niha, itulah Yesus. Nah, itu pribadi Yesus. Tepung yang terbaik, na ba Imamat 24, 3 Moze 24 mege ayat 5, tepung yang terbaik, hamo si sökhi. Jadi bukan sembarangan tepung. Hamo si sökhi, tepung yang terbaik, itulah Yesus. Niha yang tidak memiliki dosa. Manusia yang tidak punya dosa, itulah Yesus. Yohanes 6, di dalam Yohanes 6 ayat 48. Yohanes 6 ayat 48. Imane, "Akulah roti hidup. Akulah roti hidup." Ayat 49, "Nenek moyangmu telah makan manna di padang gurun dan mereka telah mati. Ya'o roti fangorifi," itu kata Tuhan. Ira tuami no la'a roti, no la'a manna ba danö si mate. Tapi no mate ira. Itu secara jasmani la'a manna, tapi masih mati. Inilah roti yang turun dari surga, da'a roti si otarai zorugo. Barang siapa makan daripadanya, ia tidak akan mati. Haniha zi manga roti si otarai zorugo, lö akan falukha ia wa'amate. Haleluya. Lö falukha ia wa'amate. Tenga dalam arti niha samondrongo taroma li, niha sanema Yesu, lö mate. Salah. Bukan. Ya, bukan. Tapi lö hadia falukha ia wa'amate, artinya tidak dikuasai maut. Tidak dikuasai maut. Lö ikuasai ia fa'amate. Artinya sekalipun boto andre mati, tapi na mangawuli Yesu dunia, tesusugi maoso. Haleluya. Nah, fa'amate boto, tapi no so tebai ikuasai ia. Nah, fa'amate. Itu. Ayat yang ke-50. 51, "Akulah roti hidup yang telah turun dari surga. Ya'o roti fangorifi si otarai zorugo, jikalau seorang makan dari roti ini," na so zi manga moroi ba roti andre, "ia akan hidup selama-lamanya, auri ia irugi zi lö aetu, dan roti yang Kuberikan itu adalah dagingku. Roti nibe'egu andrö ya'ia nösigu, yang akan Kuberikan untuk hidup dunia." Nibe'egu ba nösigu li da. Ini roti dari surga, roti si otarai zorugo itulah Yesus. Jadi roti itu menunjuk taroma li firman. Firman, da'ö daroma li si tobali ösi niha. Itulah Yesus. Jadi roti sama dengan firman, roti sama dengan Yesus. Bisa mengerti? Nah, itu roti sama dengan taroma li, taroma li sama dengan Yesus. Ya, semoga kita bisa mengerti tepung yang terbaik mana dari surga. Tola i'orifi niha mana andre. Mana. Kalau dulu bangsa Israel, mereka mengumpulkan mana. Tafaigi ba zura Keluaran, Keluaran 2 Moze faza si 16. Ada tiga kategori mengumpulkan mana. Ada tiga kategori mengumpulkan mana. So tölu kategori ba wangowuloi mana. Dulu bangsa Israel la'a mana, terorogö ira ba danö si mate. Lö mohalöŵö. Tapi bisa makan. Lö hadöi mananö sinanö, lö hadöi, nggak ada pekerjaan. Tapi bisa makan, dipelihara oleh Tuhan 40 tahun. Haleluya. Kita juga jemaat, jangan takut. Na hamegaragö tola ta'a roti, ta'owuloi roti, si mane me la'owuloi mana, ta'owuloi daroma li, tafondrondrongo daroma li, kita mau dengar firman. Na so Yesu ba wa'auri, maka jangan takut soal kehidupan. Itu urusan Tuhan. Haleluya. Nah, na ta'owuloi roti, tahalö mana, kita bisa hidup. Na so wamondrongo taroma li, bisa hidup. Na so Yesu, fagölira roti mana Yesu, sama. Na so Yesu pasti hidup. Nah, ada tiga macam kategori mengumpulkan mana. So tölu kategori, so tölu macam wangowuloi mana andre. Jadi, lö sembarangan la'owuloi. Si manö göi wemanga taroma li lö sembarangan. Ada tiga macam kategori mengumpulkan mana. Dan so gunania masing-masing dania. Sesuai dengan hewisa wangowuloinia, so gunania masing-masing. Si manö ita göi, hewisa göi wamondrongo da taroma li, so gunania göi dania masing-masing. Nomor 1. Keluaran 16, 2 Moze 16 ayati si 15 ofeta 21. Keluaran 16 ayat 15 ofeta zi 21. Kita baca ayat yang ke-16 saja kita baca. Nah, secara umum ayat 15 ofeta 21, tapi untuk mempersingkat kita baca ayat yang ke-16. Ngawua zi 16, imane. Beginilah perintah Tuhan, da'a niŵa'ö Lowalangi. Pungutlah itu tiap-tiap orang menurut keperluannya. Öhalö da'ö. Öhalö da'ö, mana da'ö, sesuai dengan keperluan soguna zamösa-mösana niha. Masing-masing kamu boleh mengambil untuk seisi kemahnya, segomer seorang menurut jumlah jiwa. Jadi, masing-masing mengumpulkan, nomor 1, mengumpulkan mana 1 gomer. Da'a zi oföna. Mengumpulkan mana 1 gomer. 1 gomer, ya, ama ira talifusö, kurang lebih 3,6 liter. Itu 1 gomer. 1 gomer, nah, bahasa daerah, ifake istilah ayat yang ke-16, sadubua. Sadubua. Kalau tidak salah, si sadubua 2 liter ya. Kalau tidak salah, atau 1 liter? Sadubua 2 liter ya. Hah? Seliter ini. 2 liter, kalau tidak salah ya. Kalau tidak salah, 2 liter. 1,2 liter. Tapi di sini 1 gomer, 1 gomer 3,6 liter. Itu 1 gomer. Ero samösa niha, 1 gomer. I'owuloi önia mana. Önia ba zi ma'ö-ma'ökhö. Ini dikumpulkan selama 5 hari da'a. Selama 5 hari la'owulo-wuloi. Ngaluo si sara, si dua, si tölu, si öfa, si lima. 5 hari, ero si hulö wongi wa'i, atoru mana, i'ozokhöi. 1 gomer. Na khöda 1,2. Na taperkirakan ukurannya masih oya nasa 1 gomer, 3,6 liter. Önia ba zi ma'ö-ma'ökhö. Hewisa kira-kira si samösa niha ahori ai 1,2 ma'ökhö? Ahori kira-kira? Nah, itulah pemeliharaan Tuhan. 1,2 liter, so nasa 1,6 liter tuh, 1 gomer. Mungkin katakan abölö manga, ikilingi we manga, mungkin manga barö zi laluo nasa, manga tanö owi nasa. Ya, urasa dödögu abölö, lö hadia olo. Haleluya. Nah, itu 1 gomer. Ya, dikumpulkan 1 gomer, hadia gunanya da'a? Untuk kebutuhan sehari-hari. Da'a gunania. Kebutuhan bongi ma'ökhö. Taroma li andre, moguna ia bongi ma'ökhö. Soguna bongi ma'ökhö daroma li. Mana? Roti soguna ero ma'ökhö, si hulö wongi owuloi. Si hulö wongi owuloi. Masing-masing ojaragö. Böi dania uwa'ö, ai, ayo jaragö manö khöda ba. Nah, talului we manga dania. Masing-masing talifusö. Haleluya. Si manö göi wamati, masing-masing khöu wamati zamösana ya'ugö. Khögu göi wamatigu. Lö dania ebua wamati gembala, maka jemaat falefo fao manö misa wanamanahae dania. Lö göi dania ebua wamati jemaat, gembala fao göi, atau jemaat busatö, atau dania zondröni ya'odo. Namanahae ira. Enggak. Masing-masing owuloi. Da'a guna daroma li setiap pribadi, ero samösania ojaragö. Sesuai dengan soguna zamösana. Haleluya. Ya, kumpulkan, lö na areu ita wangowuloi taroma li. Areu wamondrongo taroma li. Andrö dania göna fa'olofo. Olofo. Olofo rohani. Ah, na no olofo rohani si tebai. Si mendeni ha solofo, lö döla-döla, lö dayo, mangandrö manö si tebai. Si manö na olofo lö hetö döla, lö fa'abölö, lö manga. Secara jasmani, hewisa na tebai ita secara jasmani. Lemah. Si manö göi rohani na lö manga, na lö famondrongo taroma li setiap hari. So zamondrongo, so göi zi lö'ö. Tabaso cerita ini ada. Nah, so zamondrongo, so göi zi lö'ö. Masing-masing sesuai kebutuhan. Makanya perlu dengar firman. Kebutuhan sehari-hari. Bongi ma'ökhö moguna da'a firman. Hana wa bongi ma'ökhö moguna daroma li andre? Ah, börö bongi ma'ökhö oya manö zi falukha-lukha ita. Na lö taroma li talifusö sangabölö oya ita bongi ma'ökhö. Ya. Lö hewisa ni. Lemah. Apalagi na oya gabula dödö, di sonoro dödö. Coba na lö itörö tödöda taroma li atö. Na lö hewisa ngabölö ya'ita. Masing-masing oi so masalah fefu. Si mane me luo hari Kamis me tarongo. Ifaigi ifakhölö ia horönia. Oya manö ni'ilania. I'angeraigö. Ha, oya manö, zi fasui. Maka ba dödönia göi ifatoutou. Oya manö, laforöfa. Haleluya. Taroma li zamoröfa. Na so daroma li andrö, iforöfa. Hadia manö khömi era-era. Hadia manö ni'ila-ila mo. Faigi Yesu, faigi danö börö. Ya, mohede-hede ia. Tapi na ha me gara-gara lö hadia taroma li, firman tidak ada. Ya, di sini bisa bahaya. Kumpulkan sesuai kebutuhan sehari-hari menghadapi masalah. Nah, itu perlu firman. Perlu firman menghadapi sehari-hari. Nah, artinya firman untuk kehidupan kebutuhan bongi ma'ökhö. Jadi taroma li talifusö, butuh. Si mane manga ita bo butuh manga. Ero ma'ökhö manga. Haleluya. Ya. Ma so zomöi lö perlu manga, oh, abuna sekali saminggu, ya. Ya, manga. Dengar firman juga begitu. La'owuloi mana, ero ma'ökhö 5 hari fatete da. Lalu si oföna kedua, ketellu, kumpulkan, kumpulkan. Si manö göi mendengar firman. Terutama di saat-saat jam ibadah. Kita jam ibadah baru tiga kali satu minggu. Sebenarnya masih kurang. Ini latihan ya da'ana. Dengar firman. Tiga kali seminggu, ibadah penyembahan Selasa, ibadah pendalaman Alkitab Kamis, ibadah raya hari Minggu. Kesempatan dengar firman. Owuloi. Haleluya. Börö fabö'ö-bö'ö zamösana. Mungkin fagölö tafondrondrongo daroma li, tapi fabö'ö dania nira'unia dania. Fabö'ö dania zi göna urakha zi samösa-mösa fabö'ö. Lö fagölö. Mungkin sama, tapi fabö'ö gurakha zi samösa-mösa ibe'e So'aya, ya gurakha be'e masing-masing. Ha ojaragö, lö dania urakhagu ube khöu talifusö. Bologu dödöu. Tobali ita dania ono alawe si dafulu. Ya, ono alawe si dalima. Be khögu wanikha mono. Sabata wae. Na ube khöu dania abu gi dania khöu, ba abu khögu la. Tagatu ita. Ya bisa. Be khögu daroma li si no owuloi. Hadia daroma li, itu. Kumpulkan masing-masing, usaha masing-masing. Dengar. Kita masih tiga kali. Di surga nanti siang malam. Bongi ma'ökhö ibadah. Haleluya. Lo percaya? Bongi ma'ökhö ibadah. Bongi ma'ökhö mangalulu talifusö. Dula öfa tua-tua, dula öfa tua-tua ba föna dadaoma, bongi ma'ökhö lafalögu ira dania föna nono biri-biri. Mangandrö mangalulu ira. Bongi ma'ökhö, bayangkan, lö inötö sa'ae wanguma'ö, "Ai, möi wang manörö Sabata. Möi ita ua tafaigi kamuda Sabata. Möi ua möi ita ba da'a Sabata." Nggak ada. Siang malam ibadah, ibadah, ibadah. Haleluya. Ba na si tölu kali manö masih kala-kala ita. Habis kira-kira. Ayo tingkatkan. Ladou'ö. Nah, mungkin selama da masih belum, sekarang masih latihan. Latihan, masih mungkin kadang datang, kadang tidak. Masih latihan, belajar. Sedang lalatih ita. Lalatih. Jangan-jangan dania ofeta ba zorugo, ero ma'ökhö ibadah. Hah? Gimana manunö-nunö dai? Da'a zorugo. Hana sanunö-nunö manö bongi ma'ökhö. Nah, na no terlatih, na no to'ölö ita i'otarai da'a lö sa'ae dania, lö tohafa guli-ulida. Haleluya. Coba na zi no to'ölö mohalöŵö ba danö, ba. No to'ölö mofanö-fanö. Lö tohafa guli-ulinia sa'ae. Mau ma'ökhö ia ba danö, lö masalah. Tapi coba zawena möi ba danö. Usia mai fudri. Mangawuli doyo mowuli, uyedri. Sule kato. Tapi na no to'ölö ba danö, lö masalah. Coba zi no to'ölö monoro. Mau hawa oya labe noronia bisa, na no to'ölö noro sambakaru bisa. Tapi coba sawena monoro, jangankan ifajawa, tegilo manö na ilo. Ibali-bali mana bisa mana dah. Nggak bisa. Tapi na no biasa, ya, no önia bongi ma'ökhö sa'ae. Makanan sehari-hari. Haleluya. Si manö göi ibadah mana taroma li menjadi daging kebiasaan. Ini pemeliharaan setiap hari. Na so daroma li dipelihara. 5 hari lafalihara, irorogö ita So'aya. Jadi jangan takut. Jangan takut. Hanya mendengar firman. Kumpulkan 1 gomer. Ibe'e So'aya, ibe'e zoguna, ya. Hari pertama ube'e zoguna, hari kedua ube'e, hari ketelu ube'e. Hatö mangawuli khöda, na ta'ojaragö ba na lö. Haleluya. Ini jam ibadah, Selasa ibadah, Kamis ibadah, hari Minggu ibadah. Mangawuli khöda, na möi ita, na lö. Ya, khöda sa'ae da'ö. So magabongi ba ginötö corona. Labe ba FB. Corona. Hana ara ae döhö ndra'ugö. Lö ma'ila möi ba gereja. No labe kesempatan ba gereja. Lö möi ba gereja. Ba me inötö corona mege me lawa'ö lö möi ba gereja untuk sementara, wah, inai, möi ga ba gereja, hana ba ndra'aga. Möi ga ba gereja. No labe kesempatan, ya, si mane-mane ya itu. Si toa ya'ia. Ada si toa ya'ia, mau di tiga. Tenga, pawira dong. Ada si toa ya'ia sinar gelea. Safusi angango. Nah, ada. Lö berubah ya, ada ya ini. Ina la'ila niha, wow, ibadah niha da. Tinggal tergantung kita. Omasi ita ibadah atau tidak. Itu saja. Na ö'ojaragö, so göu dania lö olofo. Tapi na mane, ah, lau fase ua ya, sudah, terserah. Lö lau manga mato saminggu, la apa-apa. Lö masalah. Ö'ila idani, hawisa, itugu ara, itugu tebai, itugu lemah. Lama-lama mate. Ah, mate. Jasmani mate, lala halöŵö okhöli, börö no aefa moroi ba döla. Aefa ia ba döla, sai kering, lö bua. Mohalöŵö, lö bua wangahalö, lö bua halöŵö, lö bua nowi, kering, fabö'ö sa'ae bua. Lakiritu. Mungkin ibarat gö aleu no aleu, ha, fabö'ö, fabö'ö situasi. Nah, ini kumpulkan masing-masing. Kalau kita dengar firman, kebutuhan bongi ma'ökhö, ibe'e jaminan So'aya. Haleluya. Nah, ibadah dulu itu ya, ibadah dulu. Tadi melayani sekolah minggu, ba zi falete, soal kekuatiran, böi kuatir, böi aombö dödö. Usofu, ero sekolah minggu, pernah kuatir ami? Pernah aombö dödömi? Lö'ö. Wah, luar biasa, lö pernah. Lö pernah kuatir ami? Lö'ö. Wah, mane ba dödögu. Ya, mana hamba Tuhan kadang kuatir. Kuatir, ya, kuatir ini ndraono sekolah minggu, lö kuatir. Kenapa? Hana lö kuatir ndraono sekolah minggu? Hadia gabula dödöra, khö zatuara lawa'ö. Lö lahalö fusi. Mamoguna gefe, hepa, gefe moguna. Lö kuatir ia imane, hawisa wangalui gefe, hawisa wangalui böra. Betul? Si manö göi nono ono Lowalangi. Na so zatuania, i'ila so gembalania zi tanggung jawab khönia, Yesu, lö akan pernah kuatir ia. Hana wa abu dödögu, he So'aya moguna. Haleluya. Na ba galagu ndraono pasti ibe'e satua. Haleluya. Ibe'e, möi-möi dödö zatua. Ba coba na megeragö areu. Dögoni wö gunai. Maka dengan kefe manö khömi. Lagi möi-möi ibadah, areu ibadah. Ba tolo So'aya nye khögu da, nye khögu da. Hawisa möi dödö Lowalangi wa kira-kira. Alulu dödönia kira-kira. Nah, ini. Jadi, kebutuhan sehari-hari itu urusan Tuhan. Itu yang pertama. Kedua, kita kembali ke Keluaran 2 Moze 16, ayat yang ke-22 ofeta 30. 22 ofeta 30. 22 ofeta 30. Itu yang kedua. Tölu kategori wangowuloi mana. Nomor satu, satu gomer. Satu buah. Ya, kita pakai aja istilah satu buah. Satu buah samösa niha. 5 hari. Berarti so hari itu si lö la'owuloi dua. Berarti 7 hari lah seminggu. Lagi ngaluo siwalu, ofeta fitu. Ya, 5 hari no ha, 2 hari itu. Ba ngaluo si önö da. Ba ngaluo si önö, la'owuloi ayat 22 tabaso. Ayat 22. Imane, pada hari yang keenam, mereka memungut roti itu dua kali lipat banyaknya. Jadi, ba ngaluo si önö, dua kali lipat la'owuloi roti mana. Dua gomer untuk tiap-tiap orang. Dua gomer untuk tiap-tiap orang. Dan datanglah semua pemimpin jemaah memberitahukannya kepada Musa. Ero samösa niha, ba hari keönö sa'ae tenga sadupa. Nah, hari pertama, kedua, ketölu, keempat, kelima, sadupa. Sadupa itu untuk kebutuhan sehari-hari. Sekarang, hari keenam. Hauga dupa la'owuloi? Dua dupa. Dua gomer. Dua dupa la'owuloi. Nah, fabö'ö ba hari keenam. Hadia guna talifusö? Hadia guna wa dua dupa la'owuloi andre? Kenapa harus dua gomer? Hari ke'önö sadupa i'oguna'ö önia. Si sadupa tö i'oguna'ö untuk hari si fitu. Börö hari si fitu luo Sabato. Ha. Ba luo Sabato tebato, döinia manö hari perhentian Sabat. Luo wolombase. Lö atoru mana sa'ae. Lö hadia mana sa'ae. Sabat luo wolombase. Lö hadia mana. Na hame garaga lö ö'owuloi ba hari keenam, böi ömane-mane dania atoru mahemolu ba luo Sabato. Lö talifusö, awai ginötö sa'ae wangowuloi. Na no öhöna mege ba hari si önö, maka so falacoda ba ngaluo si fitu. Ba na lö mangöhöna ndra'ugö. Ha. Jadi si pertama mege, eluahania i'owuloi i'a, i'owuloi i'a, i'owuloi i'a. Ba ngaluo si önö, tenga sala ta'a göi talifusö. Owuloi, ö'a, ta'a, ba ta'irö'ö yaŵa göi. Haleluya. So ginötönia dania ba walofo. So ginötönia ba walofo. Ini, ya, untuk perhentian satu gomer, sadupa untuk sehari-hari, hari keenam. Si sadupa tö untuk hari Sabato, Sabat. Inötö wolombase. Inötö wolombase. Sabat. Makanya anak-anak Tuhan ini kalau secara jasmani, na so wangaluida, mohalöŵö ita, öbe'e-be'e yaŵa celenga ma'ifu göi. Ah, böi ya sala, mohalöŵö ma'ökhö andre ösöndra sadupa, ahori sadupa kiai. Ah. Samigu isöndra 300.000, ahori ge 300.000. Tekoro naina so. Labagi. So dania, so ginötönia da'ö mungkin lö hadia halöŵö. So ginötönia da'ö lö hadia bua nowi kala. So ginötönia da'ö mofökhö. So ginötönia da'ö pas-pasan. Na so nibe'e yaŵa, so celengan, so girö-girö, lö abu dödöda ba ginötö itörö ita lo. Haleluya. Haleluya. Nah, itu secara jasmani. Perlu menabung. Menabung. Anak-anak Tuhan, jemaat belajar menabung. Menabung tenga harus juta-juta, ratus ribu. Menabung apa? Celengan dunia. Saya pernah saksikan, pernah utabung-tabung, gefe saboto, na mangawuli belanja so zi gefe saboto, 1.000, 2.000, kadang pernah gaji 500. Ini tuh belanja kan lafu so mangawuli gefe. Oh, belum. Satu stoples. Me uwokai, me uwerai, bisa icukupi ongkos ba Medan sekali jalan. Eh, dua kali jalan. Dua kali jalan. Malu ba Medan. Hasilnya. Kita juga begitu. Ha, kasih celengan. Menabung. Na laŵa'ö ba khöda, lö asese, lö ero ma'ökhö ahulu baewa. Laŵa'ö ha, lö ero ma'ökhö ahulu. Ya, so ginötönia dania lö ahulu göi. Ya. Lö ero ma'ökhö so harazaki göi. So ginötönia ni, tebato si mane halöŵö, terbatas. Gaji, tebato, terbatas. Mungkin karena hadia ia. Lö selamanya so-so manö, so-so manö. Ha, moguna labe yaŵa göi, lasisikö. Kalau kami, contoh, ini berbagi juga biar jemaat juga sama-sama belajar. Na matema howu-howu sekian, misalnya, contoh, 100.000. Contoh, 100.000. Maka moroi ba zi 100.000 da'ö, maheta ua dana khö Lowalangi 10.000. Laföfögö da'ö. Törö-törö 90. Moroi ba zi 90 da'a, laföfögö. Hauga game'ela. Game'ela untuk ibadah, korban sukarela, korban khusus, laföfögö hauga. Contoh misal 20. Berarti apa itu toröi? Hauga? 70. Moroi ba zi 70 da'a sisikö. Hauga celengan. Ada 5.000 atau 10.000, katakan 10.000. Hauga tetoröi? 60. 60 da'ö, Na memang tafake, fake, horigö. Na memang lö'ö, be yaŵa celengan. Ada beli sabu, beli pulsa, beli sampo, beli hadia ia. Ya. Ila öli zi tenga ia, böi beli Duo. Böi beli rokok. Böi celengaku dadanya, na inötö ya ne. Bawa lo yo, Om. Pikir-pikirku. Ah, jangan. Nah, itu. Aku tuh bisa masih ada sisa. Masih ada sisa. Kadang juga dibagi, hauga labe untuk membantu orang tua, ndra mama khö ndra bapa, hauga labagi-bagi. Dibagi-bagi. Bisa. Nanti saya 10.000. Tetap tanö khö Lowalangi wa. Laheta, na 10.000. Nah, na megaragö, habis ada laheta game'ela atau lö'ö, ada lafake langsung fefu si törödö atau labe'e celengan fefu. Tergantung hikmat. Tapi so dania zi tobali celengan, ngena-ngena dulu. Haleluya. Nah, begitu. Tuh, jemaat juga belajar begitu. Ah, celengan mi. Lö'ö, so. Nah, so giji lö'ö. Ya, lebih biwa celengan. Nah, begitu. Maya kali la boto so ama. Dengan celengan deh, lebih biwa sama. Harus menabung. Nah, ini harus menabung. Ya, biar anak-anak Tuhan juga, ya, belajar ada berkat-berkat Tuhan juga. Ini dua kali lipat banyaknya. Nah, itu secara jasmani. Secara rohani, hari Sabat. Hari Sabat, luo Sabato, luo wolombase. Na so daroma li, maka so wolombase. Kalau ada firman, ada perhentian. Itu molombase, molombase, tebato wamazökhi horö. Ah, tebato, luo Sabato, awai sa'ae. Tebato moroi ba wamazökhi horö. 1 Petrus. Di dalam 1 Petrus, 1 Petero 4. Tebato. Labato sa'ae, luo Sabato. Berhenti. Berhenti. 1 Petrus, 1 Petero faza si 4 ayat 1. 1 Petrus 4 ayat 1. Imane. Jadi, karena Kristus telah menderita penderitaan badani, me no itaögö itaha wamakao boto andre Keriso, kamu pun harus juga mempersenjatai dirimu dengan pikiran yang demikian. Si manö göi ita. Tabe'e tatanögö göi ba wangera-ngerada da'ö. Harus göi tola talu'i wamakao, tataha wamakao börö Yesus. Karena barang siapa telah menderita penderitaan badani, haniha zi no manaögö fa'afökhö boto andre, ia telah berhenti berbuat dosa. Bato wamalua horö, iröi sa'ae. Tidak mau berbuat dosa lagi. Tidak mau berbuat dosa lagi. Benar. Tidak ada dosa berarti benar. Ini menghadapi hari Sabat, menghadapi luo wolombase. Jemaat hamba Tuhan berhenti berbuat dosa. Labato sa'ae. Hana so daroma li awai tola tebato. Kalau manusia, ya, ifuli-fuli no ya. Tapi kalau firman iulang sekali, böi. Iulang tuh dua kali, telu kali, sampai terus berubah. Haleluya. Nah, itu firman disucikan terus, ihaogö terus sampai berubah. Sampai berubah. Semoga kita bisa mengerti. Yesaya 32. Ini kalau sudah benar, lö hadöi horö sa'ae. Tenang. So wolombase, aho. Dosa selesai, semua tenang. Yesaya 32. Tapi na horö lö selesai, dosa tidak selesai, tidak ada ketenangan. Na ha megaragö masih ada dosa. Di dalam nikah masih ada dosa. So zi lö beres bakha ba keluarga, lö tenang. Lö fa'ohahau. Bakha ba wongambatö so zi lö benar, entah suami tidak benar, maka tidak akan ada damai. Istri tidak benar, tidak akan damai. Lö akan pernah menyatu si sökhi dengan si lö sökhi. Selalu cekcok, selalu tabrak, lö cocok. Tapi kalau benar dengan benar, nah, baru bisa tenang, aman. Haleluya. Hana dania di dalam nikah, Berkelahi terus, fa'ulu terus, masalah terus, cekcok terus. Cekcok. Mila cekcok ada, Bang? Cekcok. Ya, oh, cekcok, cekcok, cekcok. Ya, itulah. Oh, dulu na cekcok, cekcok terus. Oh, itu babe hele lah, kasar lah. Karena yang satu benar, yang satu tidak benar. Mungkin suami benar, istri tidak benar. Istri benar, suami lö benar. Salah satu bagu tola da'a. Makanya perlu perhentian, perlu firman. Kalau mungkin di dalam nikah rumah tangga, ba keluarga ada mungkin masih ada cekcok-cekcok. Moguna so daroma li ada firman. Na so Yesu, si mane falöŵa ba Kana, me so Yesu ba walöŵa ba Kana, ahori idanö nagu, maka tobali so idanö nagu. Harusnya itu malu. Habis air anggur, tidak manis, lö manis, apa itu pahit. Tapi ketika ada Yesus, ifuli manis di mangawuli. Na so daroma li, ifuli manis di mangawuli. Haleluya. Nah, itu. Memang tidak selamanya, lö selamanya keluarga itu manis. Tidak. Pasti ada pahit-pahitnya. Pasti ada asam-asamnya, materi aisu-aisuku. So göi wa'afeto, so dawa hörö, tenga fa'igi-igi manö, lö fa'omuso-muso dödö manö, pasti ifasoli-soli ia. So göi zakukulana göi. Ini. Banyak rasa, banyak rasa. Haleluya. Tapi na so Yesu, ibali'ö ami ma'afe. Amin. Amin. Nah, itu termasuk dalam jemaat padahal bisa manis. Na lö Yesu dalam jemaat, doi zi so, imane Faulo, no so doi bakha ba naröna golegu. Fadilu-dilu, fatuko-tuko. Gabölö ba ikete gafera, gafera ba ikete sepai. Ah, lö manis. Lölönia keluar dawa hörö. Apa khögu uli-uli. Na lö Yesu. Tapi kalau ada Yesus, semua manis. Sekalipun afeto, na so Yesu, tobali ami. Haleluya. Pernah mi'ambulu bala? Hewisa? Afeto? Ba tetap la'ana sa? Tetap ami. Betul? Tatu mena na lomasi, ai afeto luase, bohi memang. Nah, begitu. Sekalipun fataria so wa'afeto, tapi kalau ada Yesus, ada masalah, ada air mata, so cekcok dalam keluarga. Tapi kalau ada Yesus, semua bisa jadi manis. Haleluya. Nah, semua bisa jadi manis. Tenang. Yang tadinya cekcok menjadi cocok. Nah, begitu. Tadi cekcok-cekcok, lama-lama menjadi cocok. Tenga cekcok sa'ae, tobali cocok. Nah, suami istri jadi cocok, hamba Tuhan dengan jemaat cocok, dengan talifusö cocok, tenga cekcok sa'ae. Cekcok ba wehede la. Fakara, foma fakara. Foma, ya, macam-macam. Tapi lama-lama menjadi cocok. Cocok sa'ae no. Nah, itu semakin lama cocok. Yesaya 32. Yesaya 32. Dosa selesai, tenang. Ahono. Aman. Kita berdoa. Böi tawa'ö göi talifusö, "He So'aya, hana fa'afeto manö?" Böi. Moguna göi zafeto. Na lö safeto, lö hadia taraso hewisa raso zami. Ah, moguna so zafeto. Moguna göi lada, sekalipun okhulada, ba niha göi lafadandani rasa la'ana sa. Okhulada, ba inönö göi nasa. Memang moguna manö wefo. Tergantung kita, tergantung hati. Haleluya. Ya, namun ai doa okhulada sa'ae, bato ai, lia lada sa'ae. Ya, okhulada göi da. Nah, ini lebih ugi. Ai, sidoni göi nasa inönö itu. Ah, migöi. Ah, begitu. Memang banyak rasa, banyak rasa. Tapi kalau ada Tuhan, semua bisa kita lewati. Tola talalui, tola tatörö na so Yesu. Sekalipun so gabula dödö, masalah-masalah banyak. Ya. So wökhö, abölö soguna, banyak masalah-masalah. Tapi na so Yesu pasti so wa'abölö, tola tataögö, tola tataha, tatörö ma'afefu. Amen. Amen. Tola tatörö ma'afefu lawa. He afeto ya ba khö Yesu. Haleluya. Ofulada ba khö Yesu. Aiso ba khö Yesu. Ya, khö Yesu, börö Yesu. Nah, taya fefu wa'afökhö. Nah, coba cinone, taya fefu wa'afökhö. Nah, khö Yesu ube dödögu. Nah, itu. Nah, kalau ada Yesus, semua bisa kita lewati. Tenang, Yesaya 32 ayat 17. Ya, ayat si 17. Imane, di mana ada ketenangan, di situ akan tumbuh damai sejahtera. Edo so wa'atulö, ba da'ö so wa'ahono dödö. Akibat kebenaran ialah tenang, lua-lua wa'atulö fa'ahono dödö, dan ketentraman untuk selama-lamanya. Aman, tenang, tentram, ahono. Kalau benar, tapi na so zi lö benar, na so zi lö atulö, wah, jangan-jangan nanti, jangan-jangan nanti. So zi lö benar, takut, khawatir, na so zi lö benar, ada ketakutan. Ya, jadi ada kelegaan. Ini yang kedua, menghadapi Sabat, ada perhentian. Mana untuk memberi perhentian? Ibe wa'ahono dödö, lö khawatir ita sa'ae. Sekalipun mahemolu luo Sabato, lö abu dödöda sa'ae talifusö. No so sadubatö zoguna khöda no ihenegi be So'aya. Haleluya. Böi usi dödö mane, hadia mahemolu wa So'aya. Luo Sabato mahemolu, luo wolowasi. Kadang-kadang ita si mendel, hamba Tuhan juga, sara wawa tö So'aya. Ba bisa dan. Bisa ina lalu, mengikuti bato. Luo Sabato lö. Ha. Böi ata'u. Na so Yesu, maka no ihenegi be zoguna khöda. Sekalipun mungkin lö masuk akal. Hewisa tola da'ö. Hewisa tola luo Sabato khöda. Lö sa'ae, lö hadöi, lö tohare moroi ya'o, lö mangele. Lö hadöi si tola la'ojaragö da sa'ae. Ma tola mena börö ba zinga nosera la'ojaragö, lö hadöi si tola la'ojaragö sa'ae da. Na mena mido ba kabu törö ujaragö hadia ia. Lö sa'ae da khöda. Na so Yesu, jangan takut. Sekalipun mahemolu luo Sabato, sekalipun mungkin mahemolu tamane, lö hadöi sa'ae lala zoguna, lö hadöi lala sa'ae buntu, teduhö dödöda. Tapi sudah Tuhan sediakan. Jangan takut, böi khawatir. Haleluya. Haleluya. Jangan khawatir. Jangan khawatir, tenang. Tetap tenang, tenang. Tetap tenang. Ketiga, terakhir. Ketiga, terakhir. Mane, Keluaran 16, tafuli ita. 2 Moze 16, ayat 32 ofeta 36. Keluaran 16, ngawua zi 32, ofeta 36. Keluaran 16, Keluaran 16. Ayat yang ke-32 dan 36. Ayat yang ke-32, gimana ya? Musa berkata, "Beginilah perintah Tuhan," imane Lowalangi, "ambil segomer penuh untuk disimpan turun-temurun, supaya keturunan mereka melihat roti yang Kuberi kamu makan di padang gurun itu ketika Aku membawa kamu keluar dari tanah Mesir." Imane Lowalangi, öhalö sadupa, öirö'ö. Öhalö sadupa, öirö'ö, disimpan. Ini digunakan labe'e di ayat yang ke-33. Sebab itu Musa berkata kepada Harun, imane Moze khö Harun, "Ambil sebuah buli-buli, öhalö sebuah buli-buli, taruhlah manna di dalamnya segomer penuh." Öbe'e mana, da'a buli-buli mana. Buli-buli ana'a nifo'ösi mana. Ini di dalam tabernakel ada buli-buli emas di tabut perjanjian ba dawula Lowalangi da. So buli-buli ana'a lafo'ösi bakha mana. Diisi dengan manna. Taruhlah manna segomer dan tempatkan itu di hadapan Tuhan, disimpan turun-temurun. Sadupa. Ini yang ketiga, manna disimpan dalam buli-buli emas. Jadi sadupa mege untuk soguna khöda bongi ma'ökhö. Kedua, dua dupa untuk soguna ma'ökhö dan soguna mahemolu menghadapi hari esok. Ada perhentian. Jadi, ngaluo si sara, dua, tölu, öfa, lima, ibe zoguna khöda sadupa. Ngaluo si önö, hauga dupa lawoloi? Hauga? Dombua. Moguna ma'ökhö, moguna mahemolu. Jangan khawatir untuk hari besok. Soguna ma'ökhö, ibusi dödö. Amin. Amin. Tidak ragu. Amin. Amin. Iya, lö ibusi dödö nia, baru nuila mege, sobera ba kan. La soguna mahemolu hewisa? Soguna samigu tö? Sara mawata? Ba ginötö alua Sabato perhentian, tebato fefu lö hadia hadia. Hewisa kira-kira? Böi khawatir göi. Jangan khawatir juga. Böi busi dödö ya dah, soguna untuk besok juga. Nah, ini hidup dari iman. Mana? Nah, ketiga terakhir, labe'e bakha ba buli-buli ana, buli-buli emas. Nah, buli-buli ana. La'isi daroma li andre. Fa'aurida andre buli-buli tanah liat. Bobua tanö. Bobua tabu da'a. Moguna la'isi. Labe'e bakha daroma li. Ena'ö lama-lama labohoni tobali buli-buli ana'a. Kita lihat dalam Korintus. 2 Korinto 4. Diisi. Fa'auri niha andre talifusö buli-buli tabu. Tabu, la'uri, bobua tanö. Ah, moguna labe'e bakha daroma li. La'isi. Be'e bakha daroma li. Ena'ö na mötö tebohoni, tebohoni, tenga bobua tanö sa'ae, tapi buli-buli ana'a. Na bobua tanö andre gampang retak, alio kecewa. Nihania da'ö. Agai lö afatö dödö. Agai lö aboto, retak. Gampang bangga. Gampang kecewa. Putus asa. Itu bejana tanah liat. Makanya diisi. Moguna lafo'ösi daroma li. 2 Korintus 4. 2 Korinto 4 ayat yang ke, kita baca 2 Korintus 4 ayat yang ke-7. Ngawa zi fitu imane. Harta ini kami punyai dalam bejana tanah liat. Okhöta andre bakha ba bobua tanö andre ma'irö'ö. Supaya nyata ena'ö oroma bahwa kekuatan yang melimpah-limpah itu berasal dari Allah. Fa'abölö andrö i'otarai Lowalangi, bukan dari kami. Na so daroma li la'isi ba bobua tanö andre. Firman diisi di dalam hidup. So daroma li ba wa'aurida. Masih ingat ita aja so laletakö daroma li? Pertama bakha ba dödö, kedua ba era, ketölu ba danga, keöfa ba di mulut. Na so daroma li ba wa'aurida, la'isi ba bobua tanö andre, tödönia, fangera-ngerania, fehedenia, amuatania, tangania, sesuai dengan firman ini yang dibaharui. Da'a nibohouni, dibaharui dari hari ke sehari. Labohouni, labohouni. Menuju kesempurnaan dan sempurna. Dibaharui. Dibaharui ayat si 16, ayat 16. Imane? Ayat yang ke-16. Sebab itu kami tidak tawar hati. Lö hadia afatö dödöma, lö atalu dödöma. Meskipun manusia lahiriah kami semakin merosot, heŵa'ae itugu tekiko, itugu numana, itugu marase boto tanö andre, namun manusia batiniah kami dibaharui dari hari ke sehari. Labohouni niha bakha andre. Heŵa'ae itugu tebai boto andre. Tapi niha bakha andre itugu labohouni. Secara jasmani mungkin kita lemah, talifusö. Semakin hari itugu tebai boto andre. Itugu lemah. Fa'abölö alö. Fangalui mungkin semakin alö. Semakin lemah, tebai. Kekuatan kita semakin terbatas. Tapi niha bakha andre semakin labohouni. Haleluya. Hewisa niha si no labohouni, tafuli ita ayat si 8. Ba zura 2 Korinto. 2 Korintus 4 ayat yang ke-8. Da'a niha si no labohouni. Imane, "Fefu gofu heza no mufalangögö ndra'aga. Ba tenga nimama." Lafalangögö tapi tenga nimama. Nibusi dödö ndra'aga, selalu solala dödö. Na teduhö dödönia. Da'a niha si no labohouni. Na no labohouni ia, mungkin amaedola nifalangögö. Ya. Maka tola ifuli maoso zui limane enae. Ama, ama da'a sa'ae so. Afifi da'a sa'ae. Afifi. Ya. Afufu. Ya begitu. Afifi, afufu da'a sa'ae. Tolazi da'a sa'ae, tofera da'a sa'ae. Enggak, kuat so wa'abölö. So wa'abölö. Da'ö na no labohouni, tapi na lö mubohouni, ha ma'ifu noronia enae. Enae. Fangarö-ngarö zebua. Nah, fangarö-ngarö zebua. Noronia sa haji mötö-mötö. Fangarö-ngarönia ebua sibai. Na lö mubohouni. Tapi na no labohouni, sekalipun mungkin lamane niha. Akhirnya niha talifusö. Ihana wa tola i. Wa tola i'omumu i. Na tafege mina. Fangaluinia ge haji manu. Habisa göi wa tola isekolakö tomonia. Habisa wa tola iusahakö göi. Habisa wa tola i. Situ. Wera niha. So wa'abölö. Mungkin na ya'ita samösa tebai. Tapi börö me so Yesu mege no. So wa'abölö. Haleluya. Hana wa tola itaha wökhönia andrö wöi. Na ba botogu mi'alua zi mendrua tebe utahai. Hana wa tola sagu khönia wa'urusi wöi. Hana wa tola sagu khönia i'usahakö. Hana wa tola itaogö wa'afökhö wöi. Ai, lö lana ba khögu sa dua ai, sagu khögu wöi. Niha bö'ö zangarö-ngarö ya'ita kuat. Na no labohouni niha bakha, so wa'abölö. Haleluya. Na lö mubohouni talifusö, awena fökhö mai fölamane. Awena ginai da'ö wökhöu. Awena ginai da'ö noro dödöu. No utunö mena khögu andre, tenga ha 100.000 wa'omögu juta. Ba lö mangarö-ngarö si mane ya'ugö. Na no labohouni, gofu ha wa'abua noronia. Ya so wa'abölö. Haleluya. Haleluya. Ada kekuatan. Labohouni niha bakha andre. Ya, tenga lö omama. Ya, lö abobo ndra'ugö talifusö börö me so Yesu. Lö abobo so Yesu. So Yesu. Ha. Nibusi dödö, so zui lala dödö, mungkin ina abu sibai dödögu da'a. Ingat, na so Yesu, na no ozara gömana, ifolala dania. Ifolala. Amin. Na no labohouni, lö teduhö dödönia. Ai, awai sa'ae. Na so daroma li andrö, hai, ibokai lala Yesu dania. Ibokai lala Yesu dania. Selalu so wa'ateboka dödö. Itu kalau sudah dibaharui, na no labohouni. Ba na lö mubohouni teduhö dödö. Ai, bisa manu ia di. Foma manofi ira khö nawu. Habisa. Ini. Habisa. Ai, habisa manu ita baginda tu ade, Pak. Habisa kira-kira jemaat. Uro magabong gitu no turun toya. Turun boleh gitu. Aku teh sakilo kedua orang. Oke? 4.000, 5.000. Turun dah. Aku suruh beberapa gue. Ah, ya, oga kali lipat tadi bisa. Nah, mega ragu bisa dah oga kilo. Ada ibönökhi mamakhö kira-kira mege no. Ita bagi te mamakhö tola manga zi mamakhö. Oga kilo makhö tola tasöndra ma kira-kira na. Sakilo. Anu mai busi mai. Sakilo makhö. Lö mau gitu no kering dah saya. Ya, atau mungkin berapa, hawe kilo. Ada ibönökhi cukup na khöda kira-kira. Dalam bahasa Miko, hoga gitu da bahasa Miko. Hoga penghasilan, hoga zinedada bahasa Miko. Ada itu mau mege no, 5 hari mege no, manga, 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 manga. Kira-kira. Ibönökhi mo ba ginötö dania, ba ginötö lö lala dödöda, ba ginötö mungkin so miföna ni'era-erada. Ibönökhi itutupi mo kira-kira. Mungkin terbatas, no. Ta'angeragi, tebai. Mangarö-ngarö manö bone, tebai. Tapi ada moguna so Yesu. Sekalipun mungkin teduhö dödöda, tapi selalu so wa'ateboka dania. Haleluya. Ibokai lala So'aya. Itu, na no labohoni. Nigohi, tenga niröi. Mungkin oya zolohi ya'ita talifusö. Böi wa'ö, hana oya sibai zolohi ya'o da'e. Hana oya sibai. Oya wehede niha begini begitu, jangan takut. Lö dania iröi ndra'ugö So'aya. Selalu ditemani. Ada yang menguatkan. Nitibo'ö tou, ba tenga nifakiko. Perlu dipahami. Mungkin banyak masalah-masalah kita alami dalam nikah, rumah tangga, ba keluarga. Masalah kebutuhan, masalah ekonomi, masalah apapun. Masalah dosa. Ayo, kumpulkan. Ojaragö da'a. Maka Tuhan menjadi jaminan. Ayat terakhir. Ayat terakhir. Mateo 4 ayat si 4. Mateo 4 ayat si 4. Matius 4 ayat 4. Imane? Itema linia Yesu imane, "Tenga ha ba gönia auri niha, ba ngawalö li fefu si otarai mbawa Lowalangi ba da'ö auri ia." Tenga ba gönia auri niha, tapi ba daroma li Lowalangi, si kalö moroi ba mbawa Lowalangi. Kita juga jemaat, bukan dunia. Tenga ulidanö andre zi tentukan auri ita, manga ita, tasöndra zoguna khöda, ta'usahakö ndraonoda, berhasil ita, tenga ulidanö andre zi tentukan. Bukan. Bukan. Tapi firman Tuhan. Imane dania ba ayat dan bu, famatimö zamorifi'ö. So khöu daroma li, so khöu wamati, maka auri ndra'ugö. Lö famati, habis. Na so wamati, wa'ö sambali tua, faduhu dödögu, döhö. Satu kata aja, sembuh. Satu kata aja. Ayo, ba zi bakha andre talifusö. Kuatkan, kumpulkan mana, owuloi mana ada sebanyak-banyaknya. Menghadapi kelaparan, kehidupan sehari-hari, kalau ada firman, na so Yesu, pasti ada pemeliharaan. Sekalipun hatö lima roti dua gi'a, na so Yesu, maka bisa melimpah, lö akan habis. Haleluya. Tuhan memberkati kita semua. Kita menaikkan satu pujian. Saya undang kita bangkit berdiri. Da tafazaŵa sambua zinunö. Lingkupiku dengan sayapmu. Coba kunci D. Balas. Kita bangkit berdiri, kita sudah masuk firman. Lingkupiku dengan sayap. Lingkupiku dengan sayapmu, dengan sayapmu. Naungiku, naungiku dalam kuasamu, dalam kuasamu. Dari awal, lingkupiku dengan sayapmu, lingkupiku dengan sayapmu, naungiku dengan kuasamu, naungiku dalam kuasamu, dalam kuasamu. Kor di saat badai, di saat badai bergelora, ku akan terbang, ku akan Bersamamu, Bapa, Kau Raja atas semesta. Ku tenang sebab, ku tenang sebab Kau Allahku. Chor di saat badai. Di saat badai bergelora, ku akan terbang, ku akan terbang bersamamu. Bapa, Kau Raja atas semesta. Ku tenang, ku tenang sebab Kau Allahku. Dari awal dengan bahasa daerah. Lumö'ödo barö gafimö. Lumö'ödo barö gafimö. Barö gafimö. Balugödo. Balugödo. Fao fa'abölömö. Fao fa'abölömö. Chor, heŵa'ae oya wanandraigö. Heŵa'ae oya wanandraigö. Lö ata'udo so ndra'ugö. Lö ata'udo so ndra'ugö. Ama ba razo gulidanö, Ama ba razo gulidanö. Ahonodo ba zi so, ahonodo ba zi so. Chor, heŵa'ae oya wanandraigö. Heŵa'ae oya wanandraigö. Lö ata'udo, lö ata'udo so ndra'ugö. Ama ba razo, Ama ba razo gulidanö. Ahonodo, ahonodo ba zi so. Chor dengan U, dengan U. Haleluya, haleluya. Sekali lagi, lebih sungguh-sungguh dengan U. Haleluya. Mungkin oya kesulitan, oya kesusahan, mungkin lö lala dödö. Na so Yesu, semua bisa selesai. Haleluya. So zomasi mama jawa tanga, fajawa danga khönia ma'ökhö andre. Haleluya. Fajawa danga maju, sembah Dia, serahkan khönia ma'ökhö. Haleluya. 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 Yesus. Yesus. Haleluya. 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 Oh, haleluya. Haleluya. Hanya, hanya. firman-Mu. Kami percaya kalau ada roti, kalau ada firman-Mu, kalau ada Engkau, semua masalah selesai. Haleluya, haleluya, haleluya. Terima kasih Tuhan, tetapkan firman-Mu dalam hati kami. Terima kasih, turunkan tangan. Datang itu tangan. Terima kasih Bapa. Terima kasih Tuhan. Segala puji, hormat, syukur, kemuliaan bagi nama Tuhan. Terima kasih Bapa. Terima kasih. Tetapkan firman-Mu, Tuhan tolong sidang jemaat-Mu. Apa pun keadaan sidang jemaat-Mu, biarlah Tuhan memberi kelegaan dan Tuhan menyelesaikan semuanya. Haleluya. Dalam nama Yesus kami berdoa. Haleluya. Haleluya. Amin. Silakan duduk ya, mera talifusö. Da ta'owuloi khöda persembahan. Da ta'owuloi sabu game'ela. Talau manö dari Buku Zinunö 275. Sombanua si lö tebulö. Sombanua si lö tebulö, zorugo naraku. Faoma sa si lö tebulö, heza zomasi yö. Sombanua si lö tebulö, sombanua si lö tebulö, zorugo naraku. Faoma sa, faoma sa si lö tebulö, heza zomasi yö. Na no irugi inötö, na no irugi inötö, urö gulidanö. Usawa zi lö tebulö, usawa zi lö tebulö, fazahono dödö. Na no irugi inötö, na no irugi inötö, urö gulidanö. Usawa zi lö tebulö, usawa zi lö tebulö, fazahono dödö. Sekali lagi, sombanua, sombanua si lö tebulö, zorugo naraku. Faoma sa si lö tebulö, heza zomasi yö. Tasomesu, haleluya. Baik, ya, mera talifusö. Pengumuman khöda ibadah si mane si biasa dania. Ibadah hari Selasa, ibadah doa penyembahan. Bözi 4 sore, jam 4 sore. Baik lewat telepon, baik juga mungkin lewat siaran tunda, baik juga lewat ibadah penggembalaan ba nahia adena. Pelayan untuk hari Selasa, pelayan pujian Bapak Ama Meri, kemudian pelayan kolekte Ibu Ina Murni dan Ida, Ibu Ina Murni dan Ida. Ya, itu saja untuk pengumuman khöda. Tambahan, si no mabetul hari Kamis, mungkin dania awal ibadah, ta'abi kesempatan da, ita jemaat si tola molala, yang ada kesempatan kita berkunjung ba keluarga Bapak Ma Jeffrey, karena so howu-howu Lowalangi khöra no tumbu ndraono. Jadi, awal ibadah dania, kita ke sana berkunjung untuk berdoa. Kita berdoa saja mengada ita salahi keluarga Pak Jeffrey dan Ibu Ina Jeffrey, biar ditolong oleh Tuhan juga anak-anak semua, ya. Baik. Tuhan memberkati kita semua. Kita selesaikan ibadah kita. Da undang ita talau mosidoa fefu. Kita berdoa. Haleluya, terima kasih Tuhan, semua kasih kemurahan Tuhan, kebaikan Tuhan bagi kami. Ya'aga sidang jemaat-Mu, ini kasih sayang Tuhan bagi kami. Biarlah tangan kasih setia Tuhan selalu dilimpahkan di tengah-tengah kami. Gembalakan kami semua, Bapa. Satukan hati kami, pikiran kami, kami percaya ketika kami diisi dengan firman-Mu, so daroma li ba wa'aurima andre, maka kami semuanya bisa merasakan jamahan tangan Tuhan. Ada penyelesaian dalam setiap masalah-masalah kami. Apa pun keadaan kami, baik yang mendengar di mana pun berada, baik juga Tuhan yang mengikuti ibadah lewat telepon, baik siaran tunda, Tuhan tolong jamah urapi, Engkau bukakan juga jalan dalam setiap pergumulan. Firman-Mu berkuasa untuk menolong kami semuanya. Tuhan tolong sidang jemaat-Mu, Ibu Ina Nurul, beri kekuatan kesehatan, Ibu Ina Julfan juga, Engkau tolong juga beri kesehatan, baik bayi juga Tuhan dalam kandungan, Engkau tolong berkati, kuatkan, sehatkan, baik juga Ibu Ina Gayusu, Engkau tolong juga, Ibu Ina Mary juga, Engkau tolong jaga lindungi semuanya. Seluruh sidang jemaat-Mu yang sakit tidak disebut nama satu persatu, Engkau gembalakan, tolong semuanya. Ibu Ina Jeffrey, Engkau tolong. Segala sakit penyakit dalam bentuk apa pun kami usir dalam nama Yesus pergi. Darah Yesus berkuasa, beri kekuatan kesehatan, nama Tuhan dipermuliakan. Terima kasih Tuhan, terima kasih. Ini doa kami, kerinduan kami, hati kami, seruan kami, kami serahkan di dalam tangan. Terima kasih Bapa. Terima kasih. Ibadah pelayanan hari Selasa kami serahkan dalam tangan Tuhan. Bukakan rahasia firman, urapi pakai kami semua Tuhan. Haleluya. Negara kami Indonesia kami serahkan dalam tangan-Mu, baik pemerintahan kami menghadapi pandemi hari-hari ini Tuhan, biarlah Tuhan yang memberikan hikmat bagaimana menghadapi semuanya, sehingga kami seluruh jemaat-Mu, umat Tuhan, bisa bersenang-senang beribadah melayani, tidak terganggu dalam memuji memuliakan nama-Mu. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Haleluya. Terima kasih. Haleluya. Fabali-bali ndra'aga ba zi lö ara tö. Ya'ugö nawöma, mangawuli ndra'aga ba nahia macam-macam sana. Si fao-fao wa'aua dödö, fao hau dödö si otarai dödö. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Sidang jemaat masih pada Zo'aya, da tatema hukum. Biarlah berkat dan damai sejahtera dalam persekutuan dengan Allah Bapa, Allah Sang Putra, dan Allah Roh Kudus menyertai kita, i'otarai ba zi ma'ökhö andre, irugi zi lö aetu Maranatha, mangawuli Ia si medua kali. Dalam nama Yesus kami berdoa. Haleluya, haleluya. Amin. Selamat siang, Tuhan memberkati kita semua.